Akademista sira konsidera governu la iha kapasidade atu jere Orsamentu Jerál Estadu. Relatóriu Banku Mundiál ne'ebé publika iha semana kotuk hatudu, despeza Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, gastu barak liu ba administrasaun públika no investimentu ba setór produtivu kontinua menus. Situasaun ne'e halo Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé kada tinan Parlamentu Nasionál aprova barak liu mak kontinua sai ba liur. Relasiona ho relatóriu ne'e, akademista sira mós konsidera governu la iha kapasidade atu jere Orsamentu Jerál Estadu, tanba la investe iha área produtivu ne'ebé fó retornu ba Estadu no diversifika ekonomia iha rai-laran. Ita só iha kapasidade ba gastu de'it, maibé ita la iha kapasidade atu rekolla fila fali osan ne'e balu tama fali ba kofre do Estadu, para o tama bele liután, para ita bele garantia katak depois de mina no gás, husi osan sira ne'ebé maka ita ezekuta hela durante ne'e, ita bele uza fali ba setór produtivu sira seluk. Ida-ne'e maka ita la haree hetan. Maibé ha'u hanoin buat ne'ebé mak Banku Sentrál bolu, ne'e ha'u hanoin ida-ne'e ita hotu-hotu tenke tau konsiderasaun, liuliu nonu governu, Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, bolu atensaun ba ministru sira, para depois iha ezekusaun ne'e katak gastu ba, mas bele oinsá bele lori fali retornu boot ba Estadu ho orsamentu ne'ebé maka ita gasta iha tinan ida-ne'e. Ita-nia orsamentu ka OJE ne'e fakar liu ba sasán sira ne'ebé ke mai husi rai-liur. Entaun ita-nia osan fakar iha rai-liur ne'ebé ke ladún fó retornu ne'ebé ke di'ak ba ita-nia kofre Estadu. Segundu, OJE ninia lala'ok ne'ebé ke ita hasai osan ba ne'e seidauk dezenvolve di'ak ba setór produtivu ne'ebé ke durante ne'e.